Dal dit hong tin ta tu dum din hono la pan kit thai ti bi ma sa penin lockdown sarmon ang som thi pik ding hon da phat pha e pe tu lo pa pu thin chu lo pina chang ma pen ka hinda tun ta khi lockdown sarmon ni bi hun ka chan na hita ma sa khan luka bung som ni khat chang som pa khat na hi pi hung leng ding hi pi thu ka kala ge na tun ta khi na hi le thu pu na ko chu sagi te la ka hunung te laud ke ko chu a chon japan hi ko chu nun te hu hi ding ti chung chang hi bible thim te suina patin ne hat ko ge no ma chun lockdown sermon hi tunita im hin loi pa sam na loi pa ko chu na loi pa som li te hin topic chumin textual sermon itidim ai lo le topical sermon itidim hin hui tak chan ai gen pik ta wa chun hui ta ka ngai thate ading hin phat chum na tam tak nei te din ka king cha ain tun ta ka hin ke mang ka gen di chupi a chun ita u sao le thu bon bung thum bung ni na le bung thum na sung khan ko chung sagi thu ge na ji te la ga khan ko chung sagi na anum ten laud ke ko chu hi lap char to hung ki zom da tai ti chu bu thim te sui na patin lo ge hi ti ama sa penin thu pu na ko chung sagi te alagem na la ka hin ko chung sagi la kama sa pen hi efsal ko chung hi di pen hi bible thim te chun edi som thum makipat edi zala som sigi ki kal hi efsal ko chung ati achun sa paulo chun ako chung hi desirable or lovely church ati chu bang he me te ko chung doi ai lo le ko chung ngai nat ti na hi Pentecost hi ko chung hung ki pat na hi ti chu Jerome commentary le Wycliffe le dang te khan le hi ti ni ko the Pentecost was the beginning of the Christian church ati kuti de le ko chung hung ki pat na hi Pentecost ni hung ki pan hi ti chu het chen the hi Yun Pentecost ni apat ko chung hung to hi atop lama hin neu khat warning ti de hi achun lalpa Jesu Krista nge khan la sip dante la sip gim dante la thu gun chu dante bigilo la hot dante la ngai chim lo dante le sol chak hi hilowa ka hi ti te le la pate ta diklo hi ti ka hi chule kamin zikin la thu kin la thu zota ahin la din na khat khane hi ajik chu la he pin masa kha nu sitan khoy pat pu lehem chun la pu na pat chun ki he khitin la chun la lampi la ho na ma chun su yang ta hu ti lo chun la thau mai ko na chon di ka he ti warning ala ne hi ko chum cha ding la het chu ati ling ko chum hui jing le atop la ma chun Bible thim te chun happy namasa ti hi first love ati chun Wycliffe commentary chun hi ti ne ge first love ati hi simplicity and purity of the Holy Spirit ati kingai niam na le thien tho na thagau thing tho chun nu si ta ye chun bulaba ki thak patin huti lo chun a chun la tha mai ko na chon di ka hi thi hi wording ala ne na wa je hi simplicity ati kingai nim na mo achun ko chum Pentecost ni hung to kha kingai nim ta ka hung to kha hung ki le sakta ki thu pi sakta mo achun hung chapol ta yenu achun ko chum la ka hin purity thien thong na thagau thing to khai mil ko chum la ka chun boina diklo na lep gu chat gu phat lo na hum pha da khan
ji warning hi lalpa Jesus ta nge na pi ga hi ti chu imu theyo chun ani na hi smulna ko chu kiti Bible thiam te chun sang khat za sigi lo zala som sigi ki pata za thun som ni ki kal kha simulna ko chu ati ko chu ni na hi ai le ji ko chu hi sa paulam chun persecution or martyr's death ati persecution ati le gen thein hun le martyr thi hun ti le lage ne je khoi tak hun ki padhe me te le nero le la lai ki pata deul tin leng ting kha Christian te nas kala so isako achun tam ta ala tha achun katukon martyr khan achan chin jikna khan et ki wanga he Christian te chalamanu achun sakei awa te kulin a hol lutu sakei ni thumlam an ngora ko yo achun Christian te chu a hung pot sakei tha do le Christian te chu in kun ne le chu na ne ba ni ju wo je chu nun no po ne le no ti khop ka chu la soi sa chun Christian jehun la ya Christian te hi le ko hom ti ba ai lo le ka to ko martyr khan le chu ki selin e chun ken thei te ken la khosau ti chu ke he chu le edi som les sagi vel khan rom khopi nge le so chak Peter Paul khale marta la tha wa hi rom khopi ti chu e hi chun ko chum athun na hi pergam mosati sa perganam ti de din Japan hun hi edi jathum le som ni ki som le ni ki pata jigu le pagu ki kal kha chun ko chum min hel chu Mary's Church ati ko chum lam hitale khobel vai na lam hitale abon hin ala ko khom mo achun leng te chun ko chum lam le mau khut achun vai hom le mau khut jigu chun ala control na dam achun atekinan Constantine leng vel yechun abanin Dominican leng lo hin le ke pathi le ho ji halati rom leng pani thum lam hin le pathi na ani pi te ke ho su kui ti le ke ai le lai tak hen ko chum te a dinga diklo tak thil hun pot chu a bible ka el lo chum Pergamos ko chum Nikolai tan te jil til na akiti Nikolai tan te jil til na ati ta khile Bible thiam te chun Nikolai tan te khum ki pata hem ti kha su ni Nicholas kiti Pentecost ni Zowa sol cha te ki thu pi dinga mi sagi thagau thing thole na dim atel ko khan Stephen Loy a hi ba din atopan sagi na kha Nicholas Juda phung ka ati jipa khan chi dan diklo din dan diklo kha apu do chu Bible thiam tem again dan chun taksa sul na hin mi hi masubu boy inok na po umdi inok le gut cha inok le tul thak inok le judo inok na po umdu hin le jijun thaga wasupu ko hu da mi thu thu de him ti kha ala podo ko jijui te chu Nikolai tan sti ai le je apostle te hun le na sat ke na la nango hilele thu pun bung ni na chang du khanen sun lal pa je su nge le jehila phatna chahi Nikolai tan te jil til na la doi lo hi ken le ka doi poi ati le chu tak sa sul na hin mi ma subu poi chu hu da mi tho tho de kai no pom no la gu cha de no hi re di no bol di je theory kha achon Nikolai tan te jil til na kiti chu hi ti chu Bible thim ten sui na wa ani na chun balam gol gu na ti de de jehile jetaka agit lo na asu azui phalo pen chu balam hi zol ya hi Israel te ka kanan gam zu na hu achun map gam hung tu no khan balak leng hin al eta hil au khu hatin balam thim king khan sana dang ka thil pe kam tak aken saka ichun asuk te asola chibin la balam zolai king chun bachi la Israel te hung te holo hi han si hung lo khumen tin la bakun ati maule sana dang ka thil pe kam tak leng na pi apok sa kha puwa achun balam king khatung ta
thu khắc gen pha thun balam zol nei khana bang hi tale pathin kingin mai chamu simin gatin pathin nei phallo thu hi na ti mai chamu wasi be ajan pathin in ho na chun amau hi pan sila lo de kami ching tho te ka keima in sung te jikin han sila lo din ti kha pathin don hu na aman le pathin in ko hung da phal pu hung the te pung ka chi ki ta Fatin ami solte kha blak ke tun fatun report bolo he gu gul hin jolin again he fatin aile aman le silpik thupi zo hoizo sanadang ka tam to dik po sakti da ajan bachi bin da ji thil po ama sa sang tam zo hi po bin da ha ko to te yum tin so ki amau le chiwa amun khan atungo silpik te aila jida khan pathinin khat be azak da pen kha bol da tali phaden hilele balam khan silpik te o kha eta hele dun tan pha tin amam hile pathin bahu ki pathin ki ne ti pathin ki na awa mai sama wa sim phatin pathin balam chi tan ne ti chumo ale male sabil tung chu achu achon amiko te holoi khato chi aina pathin ne thil tu chu balam hi lampi van so cha achan sa athat dilo ko amale nu taka chi hele ato bakhan asabil tung kha lampam na pe thata aman ne balak ti chu per hemati hele he jo ta ayik van so cha chim sao him joy ama nga ten kha asabil tung ko namu hele balam khan an van so cha kha kinung chon ki da gol chi deu mun khatin ala chang ki da achun amau hala thing ki to hi achun van so cha khan ala nga na kha sabil tung khan amu pha den pang la min che da dai keng ma che keng le get chak hirin aba oma chu shet ki sa na khen bang ti ji gu le bol ham tu ni hi ti sabil tung khan anjo kan so cha kin tan thilu na dimun ala nga ijan sangong sao sabil tung khan van so cha kha to thu pha tu amit kha van so cha su pa ka ijan van so cha kha mata ha sabil tung bo nan adi hin chu an pha van so cha khan bo kin chi na ma chi an la tin pha cha han se lo du de khat le lo de kam mal so hin na pergamos ko chum tin mun he ina chum thutira ko chum hai ki da ye bi edi je buk le pa gu ki pat bible le pa gu ki pat bible thim te suidarin sang le janga le so ni kal khai Then Sapalom Renaissance at the Renaissance to Kisika Kipik do Kitna. Renaissance to Kisika Kipik do Kitna. A Bible Elton Langte Panina Bunkuna Chang So Ni Han. Jezebel he Israel Leg Habzi Ama he Milim Ho Israel cha te kha bal ho gen tak tak apui si ajun pathining he sanin bal ho ajun ji ki pat khan kisik na nei hun on nei gulo khan ko zum te le ji hun hin pathin musita milim bo ho santa mo ji ki pat kisim thak ki na khari na jin ko zum te ju kisi ka hun kin thak no kha ni pen chu thuti re ko zum hi ajun ko zum nga na hi sardis ati Sardis ko zum hi sang le janga le som ni pat sang le jasmil somwa kha jiki kal hi dead charles ati ko zum thi mo ko zum thi ajik ju athi hinga le hing min pu athi hi hing min pu isu bang ha me ti pathin thu oinga ki khom talo pau chap talo lasa talo mo thil phlongan bol jing te athi hinga hing min pumai tina jikul ko chung chu
alahi abigin deu chu ki khop ta lo pha tu khan abi in teo aki khop na teo ho kha ki kha zo ta chuna to lamin hotel po theater hall po club hall po mang ta kun so pi ma lo pha tu khan thil zop na po mang ta ayik su ki khom dum to ji hu chu ko sum chi hun khai ain Philadelphia ko chu mi ko sum la ka guk na hi ni te hi sang khat la za sagi le somwa edi ki patin sang khat zaku ki kal ha hi tin ajan bible thim te jam su ajan ji ko chu mi brotherly love ati u le na u le ki happy na ji huni edi sang le za sagi le som ni khat hun vel hen England gam le ajan Wales gam le Christian gam zo si nasate na nung cho no ajan bin ki kho talo ajan da le ki hian talo tulai gon hen pau chak le talo ajan tu macha pathin ho lam ding mo mo hala lim sak talo ajan khovel na la chi jigul to banga ku chu alo layo chun Wesley, John Wesley, Anpa Richard Wesley, Libakin Aloy Te Pali Belhi, Mihim Uma ki Hong Untalo Bill ki Hak Dutazo, in Tininachi of Paus of Nani, Patilam Kishik Natigin, Asun, in Tinin Begu, Achibagan, Tinala Power. Ahin Umna Vela Sepnuhin Miku Vela Pilot. Ajan atam takin anu isanu amau him methodis so him ti khopin sim mo takin alagen ahin kum som velo se nuin som ni wal hum phawa iki padachun hum pung de bin ajan mi pi te khale ki sik na ne yin ita chun ahi kum bangja hem nu khan revival musat ta ka hum tu je revival na ki padachun suk thak na ki padachun Sangkhat jasagi le som ko le get kum khan William Carey chu tu Selampur Bible College in na tu Kolkata chu hung tuma eta chun mission fi hung siema adigin ama hin achang chin chin dang chu gen dai tu indi gamun chum le Tibet vel ai lo la China gam vel chan chin pha phi ta chan chin phai pung dokin om hi ti chu chan chin ji na khanakin achan jiwanin Hudson Taylor hi Burma gam le anai tum te jong si khan chan chin phau genin alo ma chule David Livingstone hi Africa gam thing gama achun amale alung le chandina chan chin pha gen nan am hi ti le aki achun dial mudi loy chule fini loy thugen min thang tak takhin achun thu hun genin chan chin pha hi ko vele punja hi ti chu aki he chun ei Manipur kontika chun William Pettigrew kha sang khat zagiet som kul gu vel khan in phalin hun tu achun mission fil singu ai wan Manipur leng pa khan za da jikin khurlamin la chon hilele ji su khan William Pettigrew LP School ti le tu ti khan na lai ding ke ko chun an hun pa pom sing ati pau hi ngun khun bak thi sala chan sakin sang khat la zagiet le som ku le git kumin ati bai chu Manipur ari chu baptisma sapen hiti ake ain South District lam hi chanchin pha al tung nai lo ipu ipa chu zure sam le thingbu sung bu ho achung ku man Krista chanchin pha le hanai hilele ita ka hin he ta sang pu lun pau le puthang kai kun pui jikin sap tang walin sen bonin achun chanchin pha hung pu nahi chanchin pha hung ma sapen chu bai metele Johan bung thum na chang som bu pathidin khovel he pi ma chpa chang khat ni suna peta kule aking te phut chumang thai lo kum tu hin ding ane thina dingun ti thu hi ai sab district ding achun sarmu sapen he ti le achan chin ji naw an te na wat ko gen no chu centenary aita yana hin
pu ro chung kudai te Revenge Watkin Robert Chanchin Azik na khan Sovenor bu khan abune le umitin ken le ajan achotam tak le umitin yena again na han kabung chim su kha khat su sa pa wa khani tin ji ka when he was 14-year-old he was caught by fire at the Great Revival of Wales in 1940 khaji ele het le ko kum sompali apha ka hin Wales gamna sadak limna achun caught by fire at the Thagawa chawin 2004 han ti kha acham chin chik na akhiba jiki patakhan Mizoram hung tungin achun e ma gam thin achun Manipur gam le salwa tun hung pang hi ti chu e sub district contact ko ge hin tin achun jicheng hi ko chu paguk na hi asagi na he le chu lapchar kan ki zom da ati pen hi laud ke ko chu na hi laud ke ko chu hi ko chu nu pen le hi lum lo bot lo tin mun hi almost tui ko la happy jan kum khala kim aba uma 95 edivel 45 edivel khai de je hun chu ala zikna ni le kha chu hi chun ni ta ke hin ne wat ka ba ben chin lum khat chu Thupu na kung som sagi te la kahin lau de ke kung som anu pe na hitan so lap char kung ki zom da tai ti ama salama ko ba gen kan yau khat ba gen chen ki ti lap char iti phat to hile lap char ki ti hi latin pa wa hi sap te chun kak chap ati ei pa wa chun lat to ti na hi no lap char ki ti chu e kha the su ni ka thok khat na bung li chang som pathu pat som pagit na chan khasim le chun lap char ding khoi tak cha alajik na polin thesalon ka ti khan in ta chun lap char hi bang he we ti le khi sa thi ta te chu thoma sang ti e chu dam te lam dangin van bo ru hun khi sta mo ding sum chu lak to ding ti kha awai bu in ha chun tak lai ta ka poi mo ka sak khat chu Dr. Anis Rose, Lekhabuzik, Jesus' prophecy in the Middle East, Buazik Natun, Hitihinazi. America gam US gama Chanchin Pha, Patin thu game ding a Kachina chun, he Kalsuna. Kachi lai chun Penicil Day Muna First Baptist Church to gain ding kahi kachi to lai de chun lampa min signboard nin te kahin the lapchar te ki ji kin anoi chun khut ji kin neu chan what a way to go kachi ni de lampi bang hem ti hi akiji ki tin jun aman le jik na chun poi mo ka sa achi na dam pi bang hem ti hi Gallo Taylor is not Gano. Rombung in the town of Pakatan, hitting again. His Kaitopa Tagaut Nangma Umahille. Zig his Kaitopa Tagautun, Nangma Tagaut to the Guru, Latak South it is in Sabina he at it. Who did the his Kaitopa Tagau at it? But in Tagau to the Kaito is head at Yik. Bethem up in the Kalamar so Tagau to the Gansa. It a Kahille, his Kaito, but Tagau at the Tagau to Patin Tagau Kaito. That's the head. What is the his Kaito, but Tagau to Nangma Umele, Ema Umma, no, Ema Chena, Ema Chan. The his Kaito, but Tagau to Nangma Tagau to Kigolin let up South City, something he at the hill. Hana Hun Pong tu ding le should lam dang Christa moking a puito ding to Tagau Chin to heat is a kitchen. One time they who come up by Amaro to Christa or hand to talk it here with the Kumo. I don't love Jankai to her to le. Yin Kayang the Henle, a chin ding ha. He but you dig to Amu Yiku Yin Kalele, he but as in Bible 10:10. Pentecost Tagau Ting to Fan Kovel Open.
Yejun lapchar mi ta Krista mi te potowin tin sum chung mo Krista mo ding kiche en dik tu pon bung som po na chang tu khain lo chun beram no gol pa na hello mong le na an pu ding a chel te chu mi wang pha hiu tin ji gen ti khamo beram no gol ji ne na apang ding a chil te chu mi wang pha hiu ti tu pon bung som po chang le khan te yejun jehi dana igen pen ka ka ba ngel lam pen chu thagau thing thuin lei si cha nu chi phat la chon op tu be ding ata mo ai le tu ting ang ki la lo ngai ban te la lap char tun ngai lo ji chu mo thagau thing ni op khun na lai ni chu thế số này cái thuật khăn bung ni trang du khen lâu chân dễ ama chẳng cái là thế lâu đi bên bangin atutangin chu sapau na restrainer ati atutang tu chu mo chu atutang tu chu bahel tu thagau thing thun lei si te op na la jikin antichrist ka gun kilang thelo chu ama bo chu thagau thing thu da mi te pui to ba ama na nu chi ni ta antichrist gun kilang in tin bung ni na Thessalonica thot khat na bung ni na chang ni khasim da chu ama chu ati chu ye antichrist Krista do dal pa chu pathian gulun ki choi sang tin temple chu pathian gulun ki choi sang na ati sumo la ong ki choi sang na chu pathian kai ati ri ti na chu kai hon kai pathian kai hon ti ajun lai de hin mar ta hung tung ding yek chu ba men tin kai le jing tin pathian le jing tin ki chet na tin pathian ging ti te chu mar ta wo ajun na ji khoi de ken adi ke me ti thu bun bung sagi na chang som pu ge chang bu lo khan lo chu mi pi tam tak pun vam sin sen lo nam tin la kapat pau tin la kamu hen ati kamo ein happy ju han khan upa pa ke chun hepu amau hi kuai vem kati amau hi hak san na gen thina tam tak la kapat hung po da belam no thi san kis asok chin apun te sok chin te cha hi bu ti khulamo kuti de hele ji khat tu te hemi te lap char na ma ta te thagao amu nai tu ki chin to ki ne ke ni ajan ne khat ibo lo na ti lap char thu hele tam ta abu yu ti le ai la ngai da hi pathum ama spen chu lap char hi ngai dan pathum uma pakhat na ju be me ti le sa paulo ma chun post tribulation lap char kiti ajun hunak sa kum sagi hun bu kum sagi mo ajun ida khale number ju bu la song ju hung la len tin ida chale jine lo khan ma cha thai pun tin ai la tu hin chu lap cha tu nai lo hi antichrist ko nai lo hi ajun ji hun tak chale ji ama thu le no chu tribulation hun sung hi si tak chu number ju bu song tu lai bu ti ti te wala chu hun ki mang mi thing tu te chu ji hun khan hop ta lo di la to de an ji pakhat na pen gen chu ko gen sao post tribulation lap chara to sa pa lo chu ba me ti le tribulation zo ta lap char tung de hi ti hele ji bible ji dan to ki tu na khat lo tribulation hunak sa antichrist hung lala ma ta tam ta hi zo nu nga lap char tung de hi ti chu ai thi bu ti ka he chun ani na chun mid tribulation lap char ti ki depend chu ji amas zo kha mathai bung som ni le bung li chang som ni le khat na khamang cha achun aji ko hi anu nung zo khi Daniel bung ko na chang som ni khamang chang achun mid tribulation lap char ati pe hi kum thum le kim gel ki khenin tin kum thum le kim lai ru ta khan lap char tung de ti chu Daniel bung ko na chang som pan mangin achun khatin ji ki ta hele ji pen hi sui hoi ta ka sui chu chin ta ka chi thi mo ka ai la tu la ya kum chum te zo si le achun bible ki tu
igin san pen chun Bible chen ten le apom pen le hi pen chu pre tribulation lap chara kiti tribulation masang hin lap char indi ti chu ye aprup na chu bahem ti le no ba dong lai khan mi him te git lo phadun pachi ne bon sumang thai de ti lai khan ai te hi le achon no te sung ho midik pathian min mo midik mo alom kha jikun pathian in kum tu win leisi abon mi him te ka su mang na la pan lo la ding na ti ami thing thu te pathian in god ho mai lo achon punishment bo mai lo ti chu chun Genesis bung sigi na chang khasim le chun nowa nang to la ji to ra te pathum chun cha te ji te to kung lu ta nang ma hi kamit nuwa chun midik le hi ji kun ji tu kino pa hin mo tu sang hin da chi lo le di mo te chun kungin obel bun bi tu na chuk su lai khale no te chu kungin no to kin pathin huk tu ki ti kha im Sodom le Gomora bo ding khan le lot te kha Sodom git lo na kha pathin et le wal to be ta wa na me bo ding achon thupu na ne pha ra khan wan sol cha te khan lot king khan lo da nang le ji le la cha te ni chan te ni pui do kin ye go na la pan lo no ding ni ti apo pha to gon Sodom ko pi cha chu go ju go lin mo me azu tha su ka hal tu ma ji hun hin le ami khan le ni mi dik te na hin lo ji go chun tribulation ma sang hin tum de hi achon pathin gen the hak sak na tribulation hin go yu tak hi cha ten mang lo achon la dok da hi ti chu Bible tu ke to achon tu lai Bible thiam te le ko zum sin le ipo mo hin chun ngai dan pani chu ka ta lo te hi chun ithui Japan kha anum nam ta ko ma chu Bible khale tu ni sin ka ten ye chu lao di ke ko chu amasa ko chu dang cheng le lap ding ho chung chang ko gen jikin thupi lu nai lo de jikin ni ching chu ko bang gen ma se ka hi chun bung thum na thupi u kha thupon bung thum na chang so panga som pu khon ching ka la thil hi dan te ka hi vot la vot lo sat la salo la sat ahem la vot ahem ka do hi sat la sawang lak lo vot la vot wang lak lo dum pel pula lom jikin ka kamaki patin sek do ding ka hi pathinin athu thing thu isin do chu bon de ma som pi ta hem na je Bible chang hi laud ke ku chu nu pen din nun chu vot lak lo sat la salak lo no acho tui bo la gen hi hilale Japan hi bangti gen chin de dim Christian hinga Christa doida ni khomang lo anak lo pom ning ti na hoi lo dem ka ti sumo ek tu vot lak lo sat la salak lo igul to bang chu laud ke ku chu ti jun je ta khin ka bak gen nom khat chu sa pa lo khan lao di sian ati lao ati phati le people tin le tu di sian ati pha le power ati mi pi thu nei na lao di sian kiti chu lao di kia kiti chu mi pi thu nei na ti chumo mi pi tam zo khana pha ati le dik lo le zui jing mo ni chu lao di ke ku chum tin chun mi pi te khana do le ha phat bek lo le supporter ta ma hi le hi ji chu lao di ke di a hin ka gen no a chai na di lam le ta khat chu Dr. Rarkin nin the dispensational truth ti le bo ji na pek zal som thum le ni na khan le chu America gam hin Canada gam hin chen Europe gam hin mun tam takin pathin tu gen in kachi ta hilele Krista lo no ko chu tam ta tai ti le kha ajik na ke ta le ka lu khoi te ko chung khat chu
building a crawl saving thupi takin kongchom le pung deu ji achon how deu ji atop lamina maule self righteousness ati maule dik kisata no achon thupi kisata chon bangma ka ba poi ka tasam ka poi ji ta chon laud kai kongchom khana chon nang won chang bangai lam ki hello mo la ya ma la lo da din ka ke na ti tok ni mo thupi kisata jigul to bang chu kongchom tam ta ting tam Krista untalo kongchom mo amau het na ki pita Krista untalo jun lukwam church ta ti na ji jun abana ji ki na hin ke la kalu khoi chu revival crusade meeting bowling program si dina chun la sa thim te stim tak te ko jun ai pau bang te eloquent speaker ati dang na tak ka thugen thim te ko jun thagau mong thai hol la chu sum kol be na business in among jong ta achon thagau thing tho khan ngak talubin ama bin doi sak dan in ku set divider ki ti mangun achon digu to chon amang chai ta ti na ge achon ka ngai to hil jigul lum lo vot lo Christian la hinga Christa do da na ko ma Christian hinga mo achon pathian do da na hin ko ma gup cha hai lo la cha hai lo ki khom nga agin lo hai thang dik lo chu le ko chu te chu lukwam ko chu jin lao di ke ko chu ding alagi an lo lai ta chu akimu ahin je ka hin da na isin la pa je su chu sigul ko chu ki da sa je ken ka kama pa se ka hi ati mo kama pa se ati chu adoi lo na luk su umbe chu ning te mo lo ma ti alagi jun atok na khoi ka sak khat ji lau di kai ko som din mun ding hi revenge ne lo ni pat sabat hana chu tai le ka mun su phaten kha chi tulai Christian te hin git lo na bo allow to puvi allow pen su agit lo na tilak khat di be allow hu ti chu mo tulai Christian sul bo le ho sa to ai ma sul ki la lo di pe pi ko asal ti ju ka ge la he la ji ka ta lao di ke ko sum le gi lo la ko sa mo a ke lo di a ju ji bul to tu la ko sum din na ta ji gin tu la gin tu te a de le lao di ke ko sum lum la mo Christian ngal Christian ni ko mang ta lo bu cha la hai de zon ta la hai de ui ne la hai ai lo le khá ni lấy bol le hai de lo khil phalo ngan chen chu bol tho hile le ko sum tik te be sa ni pen chu lao de ke ko sum dal pa jesu christa a chon ka kama pat set to ding kai ti ko sum hun khai ta je gen ko sum te le ki ven koi mo ta e chon a chai na di khat ve ni ta gu la khan sam number som thum le thum na chang khan le chu pathinin van pat hin min te zo si au en su kan am su ke atoi dan zo si le mu su ke yo I pathin hi van pat en su ni chang ni toi dan yo si mu mo a jon van pathin no en su kin mi zo si chu nang le mu ke le a hin atoi dan zo si le en su ke ni su pathin na ma thim chan le de chu pathin mit tu ha na ko chu mit tu le ni pa cha he lo mo a chu ki so na ma ye pathin ni dik thi lo jikin a kai na pe le ke gen mo chu lao de ke ko chu lum lo bot lo kama se do de no ling tu hi hing ta jigul te chu lap cha ne chu pathin ni mun du tin a da de tu I ma ba no lap cha jiw na tu thi thai la tu thi mo a chu lap cha la hi ta jikun ji de ke thi ding hin ka le la tha la ba ka tho le de lap cha ni chu le a chu Krista mo de gen ma ko mu the ni dim ti na sa ta ke ngai tu pa tai ti chu ka bo ke ni tin
Chugen te hi ngai tu te zo si le ke gen pa adingin ko chinin athak te ke ni man som pi ta hen auto na ni talpa ni phat pa te ni ke tu ka gam boi ding ding ke khom the ro ni le talpa pilai ta un hi cham chim phat hi ki kal hui na acham lockdown sarman te ko bo acham chom pe the ko acham lalpa ji ba acham ai pasal le kong su pa ra lo tam ta ke le to pu chu tam pi age jiu si chu a thon ma hi du kong chu te le ki si phat na ka nei thi du tung ta ke ma lal pa chu pi ko lo chu lao de ke kong chu me dum na lu lo bot lo la thi chu mi lal pa je su le how silent tin a ti te ji kong chu hun ka ding hi ta ji kong ke le ji hi lap cha thong ji jam ta ke ma le ki se yo sa ma lao de ke kong chu mu ahi lum la lum lo ko lo Christian hingal Christian him dan hi chin to ai ngam chin dum dan hi khumang lo ka hi lo ni kong chung te na ko ni thi du nang ma thu ko gen te ngai te zo si le ke ma gen to ari thak tak ni mang som tin nang ka la su stam hi den hi